Andibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke siza ke ne-update ke ephuma phaa ku-sporting director eqala leKaizer Chiefs phaa umlumzana Kaizer Junior Motaung, naye ke ephaa kwilizwe ke lase-Egypt phaa eNorth Africa. Nawukhumbula into yokubana iKaizer Chiefs kwelaa lizwe ke apho ke ifike khona ngolwesithathu iyoqobisana phaa neqela lase-Egypt, elaa qela libizobala ke yi-Al Masry. Badlalela phaa eSuez Stadium phaa e-Egypt ngecawe ngo-3:30 emalanga. Uthi kuKaizer Junior Motaung ke yena ke noko amakhwenkwe la aredi, ingakumbi ke iFIFA break le uthi bancedile bakwazile ke ukwenza phana phaa, bakwazi ke nokuqwalasela imeko yale timu bazodlala nayo, bake bajonge ke into yokubana ke ingaba bangahlasela kweliphi na icala. Uthi kona ke abafana beKaizer Chiefs baredi kakhulu. Ewe uthi uyayiqonda ukubana ke akuyometshi lula le, ngakumbi xa udlalela phaa kwilizwe lase-Egypt. Uthi kodwa ke bathi nje kwathi kusophuma idraw ye-CAF Confederation Cup kwi-group stages, baqonda ukubana ke njengoba betoswe nezitimu zase-Egypt zistronga kuyiwa alibuyayo phaa, baqala loo mini ke beyiKaizer Chiefs ke ukulungiselela baqule baligangathe. Uthi noko amakhwenkwe akhe ke enguKaizer Junior Motaung uthe xa wajongile wabona into yokuba redi nabaqeqeshi bakhe beKaizer Chiefs noko babonakala noko umcimbi bewubambile, bewuphethe kakuhle phaa. Uthi ewe bakhona ke abadlali abangakwazanga ulenza ixesha phaa esquadini esibheka phaa e-Egypt, abadlali abafana ke noWandile Duba, abadlali abafana ke phaa noEthan Chislet, abadlali abafana phaa noRiff Rossler. Abekho ke abo badlali kwisquad esibheka phaa e-Egypt. Nolelepo Augustin Sereno nabo phaa abafana abadala ke abekho khanyisamayo phaa. Kodwa ke wayibeka ke into ethi ke phaa umlumzana uKaizer Junior Motaung, bakhona ke abathe babuya abadlali abafana noPaseka Mako, abafana ke noSiphiwe Sihle-Ndlovu, abafana ke uthi ke abo badlali bathe babuya kwaGiven Msimango noko nabo bazokwengeza ke phaa benze isquad seKaizer Chiefs ke sibe liqwelimba. Uthi ewe ke nawukhumbula into yokubana ke ngela xesha iKaizer Chiefs yayijike phaa kufinal ke kwi-Champions League yayingenzeka ngangomabona ndenzile, yayingalophutha. Uthi ke nangoku basenophinda ke beyiKaizer Chiefs ke benze ababekwenzile, baphinde bofika phaa kwi-final apha ke kwi-CAF Confederation Cup. Ngamazwi ke lawo enkuthazo nokuzithemba aphuma phaa ke komnye ke weemanager zeqela leKaizer Chiefs, uKaizer Junior Motaung, ethetha naye phaa kwela lizwe ke lase-Egypt, ehambe ke wanduluka neqela leKaizer Chiefs phaa ngolwesithathu beyodlala khona umdlalo wokuqala phaa kwi-group stages ke ze-CAF Confederation Cup. Injalo ke baphulaphuli ke nani ke ningake lingene nitsho into yokubana ingaba na niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.